Pozdrav ljudi, ja sam Zoran i dobrodošli u novu epizodu Kompasa. U današnjoj epizodi ćemo pokazati kako naučiti psa da hoda uz nogu. Uživajte u nastavku videa. Bravo! Pozdrav ljudi, kao što smo već rekli u samoj najavi ovog videa, danas ćemo pokazati kako da naučite psa da vam hoda uz nogu na zapovjed. Želim samo reći da ovo što ćemo danas pokazati je samo osnove i uvod kako da pas poveže zapovjed i samu kretnju koju od njega da tražimo. Ono što bih vas htio zamoliti da svakako pogledate video osnove rada sa psom kako bi ovaj trening bio što efikasniji, kako bi što bolje iskoristili vrijeme koje ste odlučili izdvojiti za svoga psa. Pokazat ćemo samo nekakve osnove kako da nam pas to poveže. Naravno i ovo ćemo raditi na povodniku kao i svaki trening. Uzet ćemo si klopu u lijevu ruku, povodac će nam biti u desnoj ruci. Znači ono što ćemo prije napraviti, želimo da nam pas bude svjestan da mi imamo klopu u ruci jer ćemo sa klopom u biti upravljati sa psom. Znači uzet ćemo klopu u lijevu ruku, stavit ćemo psa pored sebe, držat ćemo mu klopu tu kod njuške, izdat ćemo zapovjed koju si odaberete, da li će to biti uz nogu, pored, da li će biti mrkva, nebitno, ali ako ste odlučili se za jednu zapovjed, nje se držite. Klopu stavimo na njušku, kažemo uz nogu i krenemo. I pas nam prati klopu. Bravo, curo! Nakon 5-6 koraka sam otpustio klopu i to je to. Znači početne treninge, prve treninge, taj nekakav sam početak učenja radite na 5-6 koraka. Evo možemo opet pokazati. Znači opet klopa, pas je zainteresiran za klopu. Može se kretati iz sjedećeg položaja, uz nogu. Znači sa klopom držim psa. Bravo, curo! Ono što je isto jako bitno, kad ste pohvalili psa, da nastavite hoda, da napravite još koji korak, da ne stanete. Ono što smo pričali, da pas ne bi povezivao to da kad dobije klopu da mora stati. Kako budete se usavršavali i to radili sa svojim psom, tako možete to produžiti recimo na više koraka, na 10 koraka uz nogu. Isto ga držite sa klopom, držite ga s klopom. Bravo, curo, nagrada, prošetate i to je to. Znači kako bude opet i tu pas napredovao, pratite psa, možete tu klopu, ne morate držati na njušci, možete klopu prebaciti malo višlje, pas će imati koncentraciju na klopu, uz nogu. Bravo, curo, nagradite psa. Znači nekakav sljedeći level koji može biti je da vam, kako pas napreduje, kako prihvaća, da vam klopa ostaje u džepu, uz nogu, klopa je u džepu, pas prati, bravo, curo. Kažem, nemojte nigdje žuriti, krenite od samog početka, 5-6 koraka, bitno je da pas poveže tu zapovjed. I kad savladate ovo sa psom, nekakve napredne verzije hodanja uz nogu, je hodanje sa promjenom tempa hoda gdje vi potrčite. Ako želite istestirati da li vam pas hoda uz nogu bez povodca, možete to napraviti na sljedeći način. Znači krenit ćete kao na početku uz nogu, nakon 5-6 koraka ćete pustiti povodac, nastaviti hodat, uzmete povodac, bravo, curo, nagradite psa. Znači tu možete istestirati da li vam pas hoda uz nogu na zapovjed. Znači ono što nemojte upasti u zamku, ljudi kad počnu raditi, pas ako baš i ne radi, znači povodac ne smije biti nategnut. Vi kad radite sa psom, povodac mora biti opušten, mora imati ovaj trbuščić dolje. Ako je povodac nategnut, pas vam ne hoda uz nogu. Također kad to radite, uzmite si neki orijentir u daljini, nekakav stup, drvo ili bilo šta, da vidite da idete ravno. Zato što ljudi nesvjesno znaju kako je povodac nategnut, da ne bi bio povodac nategnut, pas ide od njih, oni idu za psom da bi prikazali da pas ide uz nogu, što nije ispravno. Vi idete ravno, pas vam mora hodati uz nogu. Uz nogu. Bravo, curo. I kao što smo rekli, znači nemojte zaboraviti završiti trening sa psom. Opet ćemo pokazati lopticu, zato što znamo da Astra voli lopticu. Bacit ćemo joj lopticu i to je to. Kliknite like, kliknite share, subscribe-ajte se ko nije, učite svog psa, igrajte se sa svojim psom i vidimo se u nekom od sljedećih videa.